Baengh orn nyei mienh muoz doic aac. Iu-Mienh Fun channel zorqv yietc taux zuqc mienh muoz doic. Yie mbuo daaih bueix lomc gaeqv biouv nyei jauv nzengc jomc naaiv loh, yie mbuo nzuonx aqv. Ih ndorm naaiv yie mbuo bienh ga'naaiv nzuonx naaiv. Naaiv bienh ga'naaiv bieqc cie. Lo haaix naaiv, mv deix, ga'dorn naaiv mv deix mbuo hietv naaiv gu'kuotv. Mv maaih. O, naaiv la'fapv mbuoqc, la'fapv tongv yie mbuo zuqc daaih jienv mingh nzengc. Gaax mbuo cie buangv ga'naaiv mienh muoz doic. Cie buangv zienc nzengc. Yie mbuo nzuonx loh, mienh muoz doic, bienh ga'naaiv naaiv, yie mbuo bueix dorngx naaiv. Naaiv, mbuo bueix liuz zuqc fioux njang oc, mangc naaiv. Mv maaih nyungc naaiv. Fioux njang nzengc. Dieh dauh daaih taux ninh mbuo oix bueix yaac mv zuqc fioux aqv. Zinh naaic duqv bueix oc, mienh muoz doic, mangc naaiv oc. Naaiv deix ga'naaiv ninh mbuo duqv mingh nzengc naaic yie mbuo nyei. Yie mbuo bueix dorngx daaih naaiv, njang nzengc naaiv. Ok, mienh muoz doic, haaix nor yie mbuo nzuonx loh. Caux jienv mbuo mingh ga'heh deix mingh taux haaix oc. Mbuo naaiv ndaangc oc. Mbuo lomc nyei mienh haaix naaiv. Naaiv siou ga'naaiv nzuonx aqv, forv mv forv aqv. Bienh daaih norm cie naaiv. Yie mbuo daaih gaeqv biouv mienh haaix nor. Nor. Naaiv mienh muoz doic, bueix lomc maaih mouz dauh haaix naaiv oc. Biauv zuqc bienh ga'naaiv daaih camv nyei. Taux mbuo nzuonx nyei coc mbuo aengx bienh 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 dapv cie nor naaiv. Forv forv nyei. Maaih deix bienh guangc la'fapv yaac zuqc daaih jienv mingh guangc. Mbuo bueix liuz, mbuo nyei bangc zuqc fioux njang nyei bun Janx. Mv zeiz gorngv zoux daaih forv forv nyei haih zoux mv duqv, mienh muoz doic naaiv. Nor naaiv, yie mbuo siou ga'naaiv mv buonc naaiv ganh buonc. Yie mbuo siou ziangx aqv, jiex daaih mangc mv buonc mbuo siou ga'naaiv naaiv. Ziux deix naaiv bun meih mbuo huaav ganh norm deic-bung mienh mangc, Meiv Guoqv mienh aqv. Haaix nor yiem haaix naaiv ni, mienh muoz doic mangc forv forv nor ni. Nor naaiv, mbuo naaiv nor naaiv. Ok, mbuo naaiv ndaangc mienh muoz doic, hitv deix mangc buangh meih mbuo oc. Nzuonx biauv loh, mienh muoz doic. Nzuonx biauv loh, cuotv taux ndau, ndaamv-jauv ndaamv-jung daaih. Lungh ndorm zanc 7 dimv lengh, 7 dimv 20 nyei. Yie mbuo nzuonx biauv loh, mienh muoz doic. Mangc ga'naaiv jauv zaangc ngau fai maiv ngau oc. Naaiv jauv haaix nor naaiv. Ndiangx nziongh maeng nyei mienh muoz doic. Ndiangx gu'nguaaic lamh camx doic loh lorh. Jauv njuotv haic, mienh muoz doic. Njuotv nyei mv baac mbuo yie gan naaiv jauv-zaqc mv bung mingh. 27 mai yiem ndiev mungv fai naaiv. 27 naaiv ndiangx-gorn dongh. Maengx daaih naaiv i hnangv orqc. Daaih lauh haic, daaih duqv i hnangv. O, mienh muoz doic, naaiv nor zoux loh. Ziux jienv mangc gaax, henv haic mangc gaax. Jauv yaac ngau. Maaih cie daaih oc. Caux njuotv haic, mienh muoz doic. Yie mbuo buangh mbuo nzengc mbuo naaiv. Naaiv gaax, mbu'ziex hnoi mbuo taux biauv maah. Mbuo naaiv ndaangc loh. Nzuonx taux ndiev ndaamv-jauv daaih loh, taux naaiv Portland mungv. Taux Portland mungv daaih, mienh muoz doic. Jauv zaangc haaix naaiv naaiv. Nzuonx taux ndiev daaih. Portland mungv. nyei, mbuo mangc naaiv maah, cie faatv faatv. Sueih jienv mi'aqv loh, mienh muoz-doic, mingh taux haaix zanc yaac mv hiuv loh. Jauv go jiex ndaangc loh. Naaiv, mangc gaax nor. Caux jienv mbuo mingh gaax deix mbuo mingh taux ndau. Nyutc ziux jienv mienh muoz-doic mbuo naaiv ndaangc, nyutc aengv haic. Mienh muoz-doic nzuonx daaih ndiev daaih loh, taux ndiev jauv nyanc hnaangx loh. Ih hnoi nyanc njuov, ih hnoi nyanc Jaa^me^gaa nyei lai hnaangx. Zorqv jienv naaiv. Mbuo mienh waac gorngv nyanc hnaangx naaic, zien maiv hnaangx lorqc. Mangc naaiv, French fry. Mv jangx lorz nu ketchup aqv. Ninh mbuo mingh, mbuo mienh waac naaiv gorngv order naaic gorngv, mbuo mingh mbuox ninh mbuo, mbuo oix longc haaix nyungc liuz ninh bun jienv naaiv deix nzaangc mbuo naaiv. Nyei dongh naaiv, Janx-Taiv mienh mbuo longc เลขหมาย naaiv buatc haac. Mv zeiz โฆษณาเลข oc, mv baac yie duqv norm number naaiv. Liuz taux mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo heuc naaiv, heuc norm nzaangc naaiv mbuo mingh zorqv naaiv, ih zanc yie mbuo zorqv daaih cuotv naaiv ga'nyiec nyanc naaiv. Nyanc naaiv mienh muoz-doic. Kuv nyei, nyanc liuz yie mbuo mingh, yie mbuo naaiv mingh, aengx maaih go haic wuov, domh jauv hnangv. Nyanc ga'naaiv muoz-doic dangh buangh mbuo. Zeiz gauh ziex gu'kuotv mbai, 10 lengh norm ziangh hoc. Hitv deix yie mbuo daaih duqv mbu'ziex ziangh hoc nyei, buo biei norm ziangh hoc aqv, i norm lengh zoqc yie mbuo dingh nyanc hnaangx. Hitv dangh daaih buangh mbuo mienh muoz-doic, mbuo naaiv ndaangc nyanc norm naaiv. Se gaax kuv fai mv kuv maah. Hnangv nor maah mienh muoz-doic. Nyanc yangh i ndoih. Mbuo mienh waac yangh i ndoih. Janx heuc French fry naaiv mienh muoz-doic. Yangh i ndoih. Zinh daaih. Nyanc janx njuov liuz nyanc aqv. Nyanc janx hnaangx dinh jienv youh liuz mi'aqv mienh muoz-doic. Mingh jiex ziou jiex fouv jiex koiv. Daaih ziex hnoi. Mingh gau mv siaaux loh. Mingh gau mbai aqv. Mingh gau nyormh daaih aqv. Mingh gau muoz-ziux muoz-ziux ndortv. Biei norm m'zing mingh gau zengc naaiv buo norm hnangv. A'hnoi aac, ih hnoi se duqv biei norm daaih. Sie daaih naanc naanc kuv yienh youh. Maiv gorngv aqv. Yie mbuo nyanc bun mbuo mangc. Kuv nyei, dinh hnoi mbuo nyanc mbuo ganh mingh maaiz, lorz janx maaih camv nyei oc. Ov, kuv dingc muoz-doic, yie mbuo dinh jienv youh liuz mbuo, deix nor buangh mbuo. Aengx buangh loh, mienh muoz-doic. Yie mbuo jiex wuov gaeqv jou, gaeqv biouv wuov, yie mbuo nzuonx taux ndiev yie mbuo dingh naaiv naaiv. Yie mbuo zorqv liuh corng ga'naaiv. Naaiv kang naaiv gaeqv jou nyei dorngx oc. Mv baac ih hnoi yie mbuo nzuonx biauv, a'hnoi yie mbuo nzuonx taux naaiv deix mbuo dingh naaiv. Dingh naaiv yie mbuo zorqv corng jienv naaiv. Ga'naaiv naaiv liuz yie mbuo nzuonx biauv maaih deix mbuo daaih gaeqv jou nor, mienh muoz-doic. Nor naaiv, caux jienv mbuo mingh oc. Ga'naaiv janx ndau ninh daaih gaeqv jou, janx naaiv camv gau. Dingh buangv nzengc ndau, haaix ndau deix dingh zietc nzengc. Ga'naaiv ndau deix maaih buonc. mbiu jienv naaiv lungh gaengh daaih. Naaiv zanc siouc wuonh kuon nyei naaiv, ninh mbiu jienv naaiv gaengh daaih. Yie mbuo naaiv, yie mbuo nzuonx mingh mbenc dangh ga'naaiv haic mbuo daaih, wuov, da'gaeqv jiou naaiv muoz-doic. Ok, caux mbuo mingh mangc gaax, daaih yie mbuo mingh mangc gaax, jiou cuotv fai mv cuotv oc. Yie mbuo mingh mangc hnangv deix yie mbuo zuqc nzuonx, yie nzuonx naaiv caux nziouv nyei lorqc. Jiou nzengc gaengh cuotv benx. Ok, mbuo naaiv ndaangc mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv nzuonx taux biauv loh. Mbuo naaiv ndaangc oc, deix maanc buangh oc. Mienh muoz-doic, yie mbuo nzuonx taux ndiev daaih, dingh ndiev domh jauv liuz, zorqv wuov dangc ziangx yie mbuo nyei bangc liuz, yie mbuo daaih mangc gaax maaih jiou mv maaih liuz. Yie mbuo saau dangh liuz, yie mbuo nzuonx ndiev biauv, nzuonx ganh taux biauv. Jiou nziouv haic, mv baac jiou gaengh cuotv, mienh muoz-doic, yie mbuo daaih saau mangc. Daaih saau mangc hnangv. Buatc nyei, buatc jiou nyei. Naaiv. Yie njang naaiv. Mangc gaax gaeqv jiou dorngx naaiv. Yie mbuo saau dangh gaax maaih jiou cuotv mv maaih naaiv, zoux nziouv nyei nor yie mbuo nzuonx biauv liuz, ih hnoi yie mbuo maanc daaih nzunc. Diuh nzunc naaiv yie mbuo gengh daaih gaeqv jiou aqv, mienh muoz-doic. Diuh nzunc naaiv gengh daaih gaeqv jiou aqv, nzunc naaiv mangc gaax. Buatc oc. Gengh nor ndaangc diuh mbuo saau gaax buatc jiou mv buatc oc. Aengx taux kangv lomc daaih mingh saau mangc gaax. Maaih fai mv maaih. Ni, lomc ndiev naaiv ni. Mangc gaax hov. Maaih fai mv maaih jiou. Ndiangx-gorn hlen, ndiangx-gorn ndiev, ndiangx-gorn menc, zuqc lorz, zuqc mangc longx-longx nyei. Nor naaiv, ih zanc naaiv ninh jiex jaang cuotv naaic gengh mbiauz dienv nyei, mienh muoz-doic, maaih jiex ndiangx-normh naaic gaax duqv mangc nyei wuov. Yie mbuo saau liuz norm dorngx naaiv, yie mbuo cuotv nzuonx loh. Nziouv, jiou gaengh jiez sin, jiou gaengh cuotv. Nanv jienv wuom hopv jienv mingh, baaux jienv nzung mingh. Cuotv daaih. O, naaiv mborqv mv zeiz. Mbungv fungx naaiv mv zeiz naaiv. Ui, gauh aac. Seix gaax maah. Ui. Duqv daaih loh zeiz fai mv zeiz daaih mangc gaax. Zeiz nyei. Nor, nor. Zeiz fai mv zeiz? Naaiv, duqv douz. Seix gaax. O, duqv daaih loh mienh muoz-doic, duqv norm daaih loh. Daauh hnyangx daauh nzunc, ganh nyei banh zeic. Zien oc. Nie, duqv norm daaih loh. Uv, ndaang gau mv fungc a'hmuangx nyanc liuz se kuv dingc. Ok, mienh muoz-doic nor, yie mbuo lorz dangh jiou gaax nor oc. Mienh muoz-doic, ih zanc naaiv, naaiv nyungc yaac maaic duqv nyaanh nyei oc naaiv. Naaiv nyouv haic, zuqc ginv haaix nor, zuqc ginv longx aqv. Ginv nzueic haaix nor norm longx daaih. Naaiv waaic naaiv zuqc hnangv nor naaiv. Nzaaux nyei. Dongh biouv nzaaux duqv nyaanh, maaic duqv nyaanh nyei oc, mienh muoz-doic. Norm waaic aqv. Zuqc ginv longx nyei oc, haaix nor aqv. Nzoih nyei ninh mv nquaqv wuov deix wuov. Ninh maaih nzaaux aqv. Ndiev maengx janx nzaaux daaih ndui-ndui. Haaix nyungc nzaaux nzengc. Buatc nyei lomh ndiev buatc hnangv nzaaux. Nyaanh nzengc naaiv. Nyaanh hnangv oc, nongc nzaaux, nzaaux duqv nyaanh nyei, ndui-ndui maeng jieqv zeix nzengc nyaanh. Yietc nyaanh. Mbuo ganh lueic. Mbuo lueic mv zoux lorqc, lueic yaac zeiz zeiz, kouv yaac zeiz zeiz, lueic mv zoux hnangv zoux daaih benx nzengc aqv naaiv. Mbuo zuqc mingh lorz nyaanh. Nyaanh hnangv daaih lorz mbuo. Ngongh nor zuqc ziouc ndiangx-gorn. Ndiangx-gorn nor maiv haih daaih ziouc ngongh wuov, mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc mingh lorz. Ga'naaiv, naaiv nyungc yietc norm mbu'ziex nyei naaic. Zinh ndaangc nor, naaiv yietc norm nor zaangc lorqc, lomh naaiv naaiv yietc norm 75 cent. Yuv, 50 cent mv baac naaiv yietc norm 50 cent naaiv mbuo nzaaux daaih naaiv. Douz ndau faix ndau naaiv, ndau naaiv wuov nyungc wuov, naaiv yietc ndau naaiv yietc norm, naaiv i norm ndau yietc norm hnangv wuov deix wuov nor yietc norm naaic 25 cent. O, naaic hnangv mbuo nzaaux naaic homx duqv. Meih nzaaux daaih dongh ndiangx naaic duqv nyaanh baeqv mingh loh. 30 hnyangx nyei jatv lungh ndiev daaih oc norm ziangh hoc. Ndui jienv naaiv. Ndui jienv naaiv loh, deix janx nzaaux. O, nyouh haic. Ok, mbuo mi'aqv oc, nyouh aqv. Nyouh haic wuov, mienh muoz-doic, mbuo zuqc nanv nyei guaengv hov. Meih mv maaih deix mbuoqc dapv aqv meih. Nzaaux deix jienv nzuonx mangc. Ok, mienh muoz-doic, mbuoqc naaiv ndaangc. Ndortv mi'aqv. Nyaanh hniev. Nyaanh hniev. Ok, yie mbuo daaih yie mbuo mbuoqc naaiv ndaangc oc, yie duqv mbuo naaiv gaux loh, ih hnoi gong yie nongc mbuo naaiv. Yie mbuo njiec ciem liuz daaih yie mbuo nzuonx norm bei. Ok, hitv deix dangh maanc buangh oc, yie mbuo njiec ndau daaih liuz. Faaux cie jienv maengx wuov. Daaih yie mbuo nzuonx loh, mienh muoz-doic. Yie mbuo niouv norm cie aiv haic. Nzaaux dongh biouv nyei wuov cie aiv haic, mbuo nzaaux mv deix daaih liuz daaih mingh maaic deix ganh maaiz wuov cie hlang. Cie aiv haic naaic, yie mbuo nzuonx mingh dorh wuov cie hlang daaih. Maaiz siang-cie lorqc, yie mbuo nzuonx maaiz siang-cie daaih. Gaeqv jiou naaiv. Ok. Mv deix naaiv maaic daaih maaic deix norm maiv orqc, nzuonx maengx aqv. Duqv loh, duqv loh. Aiv haic ni naaiv gaax, kungx corc ndau hnangv. Ok. Koi cie aqv. Dapv jienv deix mbuoqc aqv. Nyouh gau naaiv naaic. Nyouh sun loh. Koi daaih. O, daan wuov. Ok. Naaiv cie forv daaih forv nyei mangc gaax. Mv nzunc mbuo nzuonx naaiv fai bieqc lomc. Ok. Caux jienv mbuo mingh mangc gaax. Ih hnoi naaiv daaih haaix nor daaih nzuonx aqv. Mbuo naaiv ndaangc aqv. Mv nongc loh, lui mv nongc aqv. Mv nongc aqv. Yuoqv haic. Haiz gorngv oix nzuonx ndiev bung ndau nor mbuo zuqc jaiv lui ndaangc. Mienh muoz-doic, nzuonx taux ndiev daaih loh. Bieqc California daaih naaiv. Naaiv aqv. Ni, California naaiv. Yie mbuo nzuonx taux ndiev daaih. Cuotv taux ndau naaiv, ninh mbuo zoux daaih bun mbuo jaiv buoz dorngx naaiv, naaiv, naaiv. Yuoqv gau mv fungc mienh muoz-doic ndiev naaiv. Mv zeiz hnangv jiex, yie mbuo jiex lapv nzorqc lui. Nzuonx, nzuonx jaiv yiemc. Nzuonx loh, nzuonx ganh jaiv yiemc. Taux ndiev yuoqv gau mv fungc aqv, mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv jangx bieqc, yie mbuo bieqc California daaih, liemh duqv nyic, gauh mbuo bieqc California duqv 10 mile aqv. 50 mile maiv haih maaih aqv. Jiex ndaangc aqv. Hnangv nor yaac nyutv mienh muoz-doic jiex ndaangc. Bieqc California daaih gorngv dorngx mingh. Bieqc California daaih. Ok. Yie mbuo nzuonx taux ndau daaih loh, mv lauh taux biauv. Ih hnoi taux lorqc, mv gorngv mv lauh. Yie naaiv nzuonx biauv maaih, aengx maaih biaa norm ziangh hoc maaih nyei mbuo. Go nyei ov, mienh muoz-doic. Jiex mbuo mingh oc. Mbuo naaiv ndaangc loh, mienh muoz-doic. Bieqc California daaih yuoqv loh. Mbuo naaiv ndaangc. Ih zanc naaiv nyei jorm haic, mbuo zanc ndutv lauh haic, zanc gau nyei jorm daaih kouv gau. Hnoi zuqc deix bun mbuo mienh camv mangc naaiv nyei jorm oc. Zanc California yaac baeqv lengh. biauv deix lorqc mienh muoz-doic. Mingh gau ganh ka'ndau miev siex nzengc loh. Caux biauv deix loh. Mangc gaax maah, bienh ga'naaiv cuotv loh. Huv yaac zuqc binc huv. Nor jouh huv, nzuonx zoux buv. Haiz mv bung koiv duqv nqoi nyei. Ok, mienh muoz-doic, nzuonx taux biauv deix loh. Laengz zingh meih mbuo mangc oc. Mingh duqv ziex hnoi ndaauv. Nzuonx taux biauv daaih a'hneiv aqv. Hnangv nor, bieqc gu'nyuoz, bieqc gu'nyuoz laaix aqv. Ok, mienh muoz-doic, buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo mangc oc. Naaiv zoux maaih jienv naaiv. Baengh orn nyei zungv oc, dinh hnoi maaih buangh jiex oc. Bye bye.